están, gente de YouTube? En este video vamos a jugar Repara Felix Jr. Es el juego de la famosa película Ralph el Demoledor. Si ustedes ya han visto esa película, deben conocer muy bien este juego, pues. Sí, es lo mismo, solamente que tenemos que evitar a los pájaros y esperar a que él termine de destruir toda la broma. Ok, ahí es cuando empieza. Repáralo, Félix. Y ven, es lo mismo, y hay que movernos. Pero lo que cambia es la tarta, que con la tarta ya arreglamos todo el penthouse. Pero aquí con la tarta lo que hacemos es arreglar más rápido. No arreglamos todo de una vez. Ok, pasamos al segundo piso. Y bueno, pues, sí, yo le voy a dejar el link del juego aquí abajo en la descripción para que lo puedan, una tarta, vean, y empiezo. Y también ya no me hace nada Ralph no me hace nada. Bueno, ahora estamos en la tercera planta. Entonces, si quieren, les dejo el link aquí abajo en la descripción para que lo puedan jugar. Es especial de la página Disney, donde está también Sugar Rush y Heroes Duty. Pero si tienen Unity Web Player, es que lo pueden jugar. Bueno, pues, puede que más tarde grabe otro video, pero que sea del de Donkey Kong. Bueno, ¿qué tipo de Donkey Kong? El de los barriles. Sí, amigo, está. Ya pasamos el primer nivel. Ahora lo que tenemos que hacer es jugar el nivel 2. Ajá, entonces puede que más tarde suba o grabe el de Donkey Kong. Aunque ya pasé solamente el primer nivel, que es demasiado difícil. Pero también hacemos algo aquí. Bueno, pues, entonces, vamos a quedarnos un poco callados para esta concentración. Bueno, pasamos ya a la segunda planta de penthouse. Pero Jorge, ¿por qué llevas tanto tiempo sin grabar videos? Ah, sí. Aquí me llegó un pajarito. Ustedes deben conocer a ese pajarito. Sí, es mi hermano, Mr. Generator 12. Me está preguntando por el tiempo que no subí videos. Bueno, pues, eso fue porque no estoy utilizando casi nada en la compu, pues. No la utilizo. No la utilizo en casi nada, pues. Pero si la voy a utilizar es para estar con ustedes. Por eso hoy en día a las 7 de la noche estoy grabando Repara Felix Jr. para que ustedes lo disfruten. Bueno, entonces vamos a tratar la tarta. Ahora no me hacen nada. Sí, la tarta es como una estrella de Mario Bros. Pero esto no es Mario Bros. Ganamos una vida ahora. Y ahora no la vamos a perder tan rápido porque ya la perdimos. Pero no importa porque la podemos agarrar de nuevo. Ok, ahora tenemos. Ahora, sí. Creo que esta es la última planta. No sé si lo sea, pero creo que sí lo es. Y bueno, chicos, espero que les esté gustando el video porque llevamos apenas los 4 minutos. Y bueno, pues no sé si hacerle una serie de un juego llamado Suma Deluxe.
Bueno, es de una ranita que va botando pelotitas de colores, ¿verdad? Y va pasando los mundos, que si templos y cosas así, pues. Bueno, sí, denle like a los videos si quieren que lo suba y lo comentan de una vez. Pero bueno, pues, creo que ya este es el último piso, en verdad. Lo que más me molesta son los pájaros, porque lo tenemos que evitar y no podemos ni tocarlos. También me compraron un juego de Dragon Ball para ver si los grabo también. Pero vieron, ganamos otra. ¡Qué estupidez! Ganamos otra vida y ya perdimos. ¡Cónchale! Bueno, aquí lo dice. El juego es de 1983. Jorge, no existir, Ya va. Un momentico ahí, ya vengo. ¿No tienes? Bueno, pues. Ahorita estoy. Ya. Pero apuesto que ni siquiera ustedes lo pasan. Bueno, pues. Ay, Dios, vale. Bueno, ahorita estoy aceptando una rabia, porque del nivel 2 no puedo estar en esto. Entonces, me siento muy... Ay, Dios. Ay, Dios. Ahora que los efectos de sonido, ¿quién más se está poniendo? Ahora, ¿quién es el de los efectos de sonido? Lo voy a matar ahora. No, hombre. Bueno, prosigamos. Y sigamos jugando a reparar Felix Jr. Bueno. Pero ¿por qué Ralph tiene 2 puños? ¡Repáralo, Felix! Jorge, ni modo que tenga 6. Lo que me refiero, tiene 2 puños tan grandes. Qué bueno, pues. ¿Lo viste? Le pegó y solo... Qué bueno, pues. Ya. ¡Basta! ¡Búmache! Ay. 8 minutos de un video. Bueno, pues. Lo cierto es que es mi primo poniendo efectos de sonido. Entonces está muy... Bueno, pues. Estaba aquí pensando, reflexionando de mis errores, de por qué estoy perdiendo a cada rato. Entonces, estaba aquí así a lo... Y bueno, pues. Bueno, pues ya este va a ser el final del video. Y quería hablarles unas cositas antes de irme. Estoy buscando algunos juegos así para llevárselos a ustedes, porque
porque sé que quieren más juegos que estas tonterías. Ah, aparte, si quieren que siga con la serie de Happy Wheels, vamos a hacer, vamos a hacer, es que me enredo mucho porque, bueno, pues, vamos a hablar un poquito para... Ok, ya me voy. Bueno, pues. Y bueno, chicos, espero que les haya gustado el video. Si les ha gustado, denle like. Y nos vemos en el próximo. ¡Hasta luego! ¿Pero por qué? Ahora no quieren que termine el video. Pues adiós. Denle like y lo veo. Fuck me.